Ҫуллахи ӑшӑ кунсем ҫывхарнӑ май ҫынсене шыва кӗмелли вырӑнсем илӗртме тытӑнаҫҫӗ. Анчах ку питӗ тимлӗ пулмаллине те систерет. Шыв-шур таврашӗнчи хӑрушсӑрлӑх пирки правительство шайӗнчи канашлура калаҫрӗҫ. Ҫулла ҫынсене шыва кӗрсе канмалли вырӑнсем илӗртме тытӑнаҫҫӗ. Республикӑра хальлӗхе ӗҫе кӗртсе йӗркеленӗ 13 пляж тата 42 хатӗр объект пур. Ку, паллах, сахал. Ҫавӑнпа та кашни муниципалитетра таса кӳлӗ тавраш тума, ӑна хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме тӗллев лартрӑмӑр, терӗ чрезвычайлӑ лару-тӑрупа граждан оборонин министрӗ Вениамин Петров. Юлашки 8 ҫулта шывра путакансен шучӗ 2 хут чакнӑ. Ҫапах та ытларах чухне шыв-шурта ӗҫлеме пултаракан ҫамрӑксем вилеҫҫӗ. Тӗп сӑлтавӗ эрех ӗҫсе ӳсӗрӗлнипе ҫыхӑннӑ. Шел пулин те шывра ишме пӗлменнипе, юнашар аслисем сыхласа тӑманнипе ачасем пурнӑҫран уйрӑлма пултараҫҫӗ. Кӑҫал тӗслӗхрен шывра 5 ҫын путнӑ. Вӗсенчен пӗри 6 ҫулхи ача. Путаканӗсем вара Атӑлпа Сӑр пек пысӑк юханшывсенче мар, ялти пӗчӗк юханшывсенче шар курнӑ. Пирӗн республикӑри ҫӑлавҫӑсем пӗлӳ шайне ӳстерсе пыраҫҫӗ. Кирлӗ пек мӗнпур хатӗрсем ҫителӗклӗ вӗсен. Регион пуҫлӑхӗ кашни инкеке тарӑн тӗпчеме, йӗрке пӑсакансене явап тыттарма чӗнсе каларӗ. Шыва кӗмелли вырӑнсене тирпейлесе пымалла. Халӗ республикӑра кӗҫӗн ҫулхи ачасене ишме вӗрентес тӗллевпе ятарлӑ программа пурнӑҫланать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков.